Assalamu alaikum wa rahmatullah. Zará ehón 40 bosór óiyo, moónti 40 bosór dóhon ar no faiba. Fissá 40 bosóror mazé tuáñrar egana guccí beggín giyói, tuáñrar fúañti accíl de baf dada beggún giyói. Moónti 40 bosóror mazé tuñí zaiba goi, tuáñr fuaindór dóur aibó. Toi 40 bosór keéngorí faiba? Ehón tuñí 40 bosór óiye de óile, 80 bosór óiya táibo né no? 10 bosór, 15 bosórot jenerecon guñça duniyaittú fúrai zaiba goi. Háñsa, misá, gail, bura, nuás no foron, ezzonoré ezzone bura buli buzón, bura hoiyóre bonnai gorón, burai féil gorón ar ezzonor uore. Cis yián tuñí hálla goró, kiyólla goró, ki buzí goró, ki buzí goró? Kiyá tuñí 40 bosór iya óile, ehón zuún somojdar manúic óiye, 30 bosór, 40 bosór óiye, moónti ar etodin no faiba. Tuñí fissá zaisó, manúic ín tuáñr fisottí 40 bosór age accíl de ín beggún giyói. Tuñí yó moónti 40 bosór óite óite tuñí yó zaiba goi, tuáñr jenereconor manúic, baf, sasa ziín asé, fuañijja ainse, beggún zaiba goi. Kiyólla goró burai? Túra gorí cáhawot burai, túra goríyore goddari ói no fare hon. E cis ínolla nizor zindigiré borbad gorí no félaiyó. Anewala beci thaim asé. Mori baade beci long thaim koborot táka foribo. Ínoré Allaré dóro. Allah tuáñre kissú, tuáñr fute giyóre kissú hedayot de fán. Yiáne sobse betar din. Allah zaré rahámot goré, hé íte gorí fare dinor kam. Rahámotor bútore táko. Ar ottór mazé perecani, burai, iín loi no aittó. Ar ekzonoré zulúm goríbar niyote, burai goríbar niyote, ze honó ekkán bura ham goríbar niyote no aittó, no soilló. Tuáñr zindigi hóraf ói zaiboi. Tuñí hotón basiba yián de biccác nái. Tuñí hotón basiba yián biccác nái de óile,